Sslam n Ṛebbi fell-awen, ay atmaten, ay taysetmatin, a leḥbab i d-iṭṭafaren tidwilin-agi-nneɣ, azul fell-awen. Ad s-nessuter i Sidi Ṛebbi i wakken ad ibarek nnuba-agi-nneɣ. A Baba-tneɣ yellan deg igenwan, ad ak-neḥmed u ad ak-neckeṛ, ad ay-d-nefk tanemmirt tameqqrant, xaṭerc d keččini i d agellid n tudert, d kečči i d agellid n tafat. Eǧǧ tudert-ik ad tili deg-neɣ, u eǧǧ tafat-ik, ay agellid, i wakken ad tili deg-neɣ, i wakken ṭṭlam yellan deg-neɣ ad ttwakksen, u ad tili kan tafat-ik. Barek deg umeslay-ik, barek deg wawal-ik, barek deg waytmaten d taysetmatin akked leḥbab i d-iṭṭafaren tidwilin-agi-nneɣ. Ɣef yisem ugellid Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Sidi Ṛebbi d tafat. Sidi Ṛebbi d netta i d-ittaken tudert. Awal Ṛebbi yeqqar-d belli Sidi Ṛebbi d taɛwint n tudert, taɛwint n tafat. Agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-d: "D nekk ay d abrid, d tidet, d tudert." Limer ad nṭil deg ttarix n ugdud akked yimdanen, igduden i d aɣ-izwaren akked yimdanen i d aɣ-izwaren, ad naf belli ɣas ma yella ṭṭlam, ɣas ma yella ddnub, yeɛni iǧehd-d, yesɛa tazmert tameqqrant, lameɛna Sidi Ṛebbi daymen yettili i wakken ad isellek. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is belli lqaɛa teččur d ddnub, teččur d leḥqer, teččur d ayen n diri. U yeddahem-d, yebges-d i wakken ad imḥu ddunit. U yemḥa-tt, yeǧǧa yiwen, Nuḥ akked lwacul-is. Isellek-iten-id deg lmut. Ihi Nuḥ, asmi i d as-yenna Sidi Ṛebbi, ad tebnuḍ lbabur, yekcem deg lbabur-nni, tewwet-d lehwa deg lbabur-nni, llan lmal i d-iceyyeɛ Sidi Ṛebbi ar dinna, iceyyeɛ-iten-id d ddkeṛ u nnta, i wakken-nni ar taggara daɣen-nni ad ččaren lqaɛa. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, asmi lqaɛa dayen tɣum s waman ur d-igri wayra, idurar ɛlayen, akken bɣun ɛlayen, Sidi Ṛebbi sɛan 3000 lmitrat deg leɛli u zzyada, meɛna awal Ṛebbi yenna-d belli nnig-sen yekka-d, kkan-d waman s 5, gar 7 ar 8 lmitrat. Yeɛni d ayen iɣummen akk iya. Lameɛna Sidi Ṛebbi ur yettu ara Nuḥ, yemmekti-t-id. Deg umekti t-id-imekti, u Sidi Ṛebbi yeẓra-d belli ulac tudert ur d-tegri ara ɣef lqaɛa, Sidi Ṛebbi isuḍ-d s ṛṛuḥ-ines. Isuḍ-d s abeḥri. Lameɛna deg tmeslayt iɛibraniyen, l'hébreu, abeḥri akked ṛṛuḥ d yiwen. Ihi Sidi Ṛebbi isuḍ-d abeḥri, yefka-d abeḥri, aman rsen, tuɣal lqaɛa tban-d, tuɣal lqaɛa teqqur. Ayagi-nni yesmektay-aɣ-d asmi lqaɛa ulac-itt akk ya, ḥaca aman i yellan, d ṭṭlam i yellan, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella ittezzi, yettafeg nnig waman-nni. Akka dagi daɣen, Sidi Ṛebbi s ṛṛuḥ-ines yesseɣr aman i wakken lqaɛa ad d-tuɣal d tajdiṭ, i wakken tudert ad d-tuɣal ar lqaɛa. Ihi imi Sidi Ṛebbi isseɣr lqaɛa, yessufeɣ aman-nni, yekkes-iten, Sidi Ṛebbi ihder-as-d i Nuḥ, yenna-yas: "Ffeɣ-d." Yeffeɣ-d Nuḥ deg lbabur, yessufeɣ-d lmal yellan dinna. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is belli ixleq-d amdan ɣer ṣṣura-ines. Ɣef wayagi-nni, win yenɣan amdan, win ismaren idammen n wemdan, Sidi Ṛebbi ad d-yerr ttaṛ-is ɣef umdan nniḍen neɣ d lmal. Ɣas ma yella d lmal i yenɣan argaz, Sidi Ṛebbi, amdan, Sidi Ṛebbi ad yerr ttaṛ ɣef lmal-nni. Sidi Ṛebbi imi d-iffeɣ, yexdem lɛahd d Nuḥ. Sidi Ṛebbi yexdem lemɛahda d Nuḥ. D tikkelt tamenzut i d-ihder wawal n Ṛebbi ɣef lemɛahda. Awal nesɛa zzman, ar mazal-it ar tura, yeɛni ɣas ur t-neqqar ara tura, lameɛna mazal ameslay-nni, neqqar aḥeqq tagella d lemleḥ. Tagella d lɛahd. Imi ara k-yini yiwen tagella, illa deg-s tuččit, illa deg-s lmakla, illa deg-s weɣrum. Zzman, imi ara ilin sin yexṣimen, neɣ sin igelliden, imi ara xedmen lemɛahda gar-asen, ad faken lemɛahda-nni s lmakla. Ad ččen, ad swen, d winna imi qqaren tagella d lemleḥ. Ihi tagella-nni d lɛahd, d lemɛahda n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ixdem-as lemɛahda, yefka-yas tagella i Nuḥ. Deg lemɛahda-nni, deg tgella-nni, yenna-yas-d belli d acu Sidi Ṛebbi ara yeṭṭef deg wawal-is. D acu Sidi Ṛebbi i yesɛa, mačči yeɛni d lwijab ar ɣur-neɣ, ur neḥkim ara ɣef Sidi Ṛebbi, lameɛna s wacu ɣ-ibudd Sidi Ṛebbi. Tamenzut, yenna-yas belli akken tella lqaɛa, xaṭerc yiwen wass ad d-yas wass ad tenger lqaɛa, mačči kan s waman Sidi Ṛebbi ad tt-issenger akk ya, ad d-ixleq dayen d ajdid. Yenna-yas, azraɛ akked tmegra ur ttfakant ara. Asemmiḍ akked leḥmu ur ttfakant ara. Ccetwa akked ṣṣif ur ttfakant ara. Ass d yiḍ ur ttfakan ara. Winna-yas belli urǧin, jamais, ad qqimen wigini. D wagi d lɛahd, yeɛni, i d-yenna Sidi Ṛebbi i Nuḥ. Yenna-yas daɣen Sidi Ṛebbi, yenna-yas i Nuḥ, yenna-yas ad teččeḍ deg zerriɛa, ad teččeḍ deg lfakya, ad teččeḍ deg wayen yellan, am wakken i d as-yenna i Adem akked Ḥewwa, yenna-yasen tzemrem ad teččem, ilaq ad teččem lfakya, ad teččem zerriɛa, rrbiɛ yesɛan zerriɛa, am yirden, am temẓin, am ibawen, tajilbant, d wayen yellan. Yenna-yas lfakya, d acu dagini, illa wayen i d-ijebden lbal-nneɣ, ddehn-nneɣ, yenna-yas daɣen tzemrem ad teččem aksum. D ttewḥid ayagini, xaṭer Sidi Ṛebbi i umenzu i Adem akked Ḥewwa, ur sen-isumeḥ ara ad ččen aksum. Lameɛna dagini, ar win atan, amek i s-qqaren, ar Nuḥ, isumeḥ-as Ṛebbi i wakken ad yečč aksum. Izmer weksum-agini, izmer lḥal, yeɛni, d ayen ara d-icaren akka ar taggara. Izmer wayen, yeɛni, am ticki ad nini d tanebbu, yeɛni, d ccɣel n wawal n nnbi akka ar zdat. Xaṭerc s wacu? Tamenzut, yenna-yaɣ-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is belli Nuḥ iqeddem-as taḍeggaft i Sidi Ṛebbi. Yezla-yas deg leḍyur, yezla-yas deg lmal i d-iqqimen, yeddem-d yezla-ten, u iserɣ-iten, u d lebxur-nni i yulin d asawen, asmi Sidi Ṛebbi i d-israḥ lebxur-nni, yemmekta-d belli daɣen, yenna-yas acḥal amdan, yemmekti-d deg lɛezza-ines, yemmekti-d deg lemḥibba-ines ɣef umdan. U d tikkelt daɣen tamenzut, mačči tikkelt tamenzut, tikkelt tis snat, belli xaṭer i iqeddem bunadem lmal i ugellid Sidi Ṛebbi. Xaṭer Habil akk daɣen iqeddem-as taḍeggaft d asfal i Sidi Ṛebbi deg menza lmal-ines. Sina, ur aɣ-d-ihdir ara wawal n Ṛebbi deg wayen merra, d leǧyal merra iɛeddan, ur d-ihdir ara belli illa wid as-iqeddmen i Sidi Ṛebbi, i d as-izlan i Sidi Ṛebbi, yermi i d-iwweḍ ar Nuḥ. Nuḥ yellan deg lbabur-nni akked warraw-is, akked lwacul-is, akked lmal-nni, aḥemmal-nni, anfal-nni n waman, aziliḍ-nni yeqqim aseggas. Yeɛni, deg mi yekcem Nuḥ lbabur-nni, yermi d-iffeɣ, yezzi-d fell-as lweqt, aseggas. Aseggas dayen iḍewlen. Yermi i d-ires Nuḥ, isers-d iḍarren-is ɣef lqaɛa. Imi d-isers iḍarren-is ɣef lqaɛa, yezla-yas i Sidi Ṛebbi. U Sidi Ṛebbi yefka-yas-d lweɛd. Akken i d-nniɣ, yeɛni ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ma yella yagini iṣeḥḥa, yelha, igerrez. Lameɛna ttxemmimeɣ, Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d ttexmam, tin n waya-w, imi d as-yenna belli ilaq tzemreḍ ad teččeḍ lmal, ad teččeḍ aksum, izmer d ayen i d-ittciren akken i d-nniɣ ɣer zdat. Xaṭerc i wakken Sidi Ṛebbi ad aɣ-ikkes ddnubat-nneɣ, ilaqen idammen. U Sidi Ṛebbi, acuɣer i s-inna win ara yenɣen amdan ad d-rreɣ ttaṛ? Xaṭerc Sidi Ṛebbi ixleq-aɣ-d ɣer ṣṣura-nni-ines. D nekni i d imqeddmin n Sidi Ṛebbi ɣef lqaɛa. U daɣen, yenna-yas Sidi Ṛebbi i Nuḥ, yenna-yas: "Atan ad ay-d-fkeɣ tazmert, ay d-fkeɣ tiselṭent ɣef lqaɛa, tiselṭent ɣef lmal, tiselṭent ɣef wayen yellan merra." Yenna-yas: "Atan lxuf n lexliqa ar ɣur-k, ad yili lxuf n lexliqa, deg lexliqa ar ɣur-k." Yeɛni lexliqa ad tagad amdan. Nezmer daɣen ad nwali ayagini, d lmal, ɣas d izem, ɣas d nnmer, ɣas akken yebɣu yili, illa cwiṭ n lxuf ar ɣur-neɣ. Amdan ifka-yas Ṛebbi lɛezz, ifka-yas Ṛebbi tiselṭent. Lemmer ad nṭil s wacu, yeɛni ass-agini, imi ara nṭil ar wayen i yexdem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yefka-d idammen-is. S tecriḥt-ines, s lbeden-is, yemmut ɣef ṣṣɣar. Ɣef wayagini, imi ara nṭil daɣen, idammen-ines d wid i d aɣ-d-ifkan tudert. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is belli tudert tella deg idammen. Aṭas ma ffɣen idammen, ffɣen amdan neɣ ffɣen lmal, ur d-teggri ara tudert deg-sen. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is belli tudert tella deg idammen. Ihi, imi ara nṭil ar wayagini, Sidna Ɛisa Lmasiḥ isemma-yas Sidi Ṛebbi d izimer. D taḍeggaft-nneɣ, d asfel-nneɣ i d-ifka Sidi Ṛebbi i wakken ad aɣ-isellek. Idammen-is mmaren-d fell-aneɣ. S idammen-is i ɣ-issared Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tarwiḥt-is yefka-tt-id f lǧalat-nneɣ. Asmi i d-ffɣen idammen, ffɣen-d idammen deg ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, xaṭer wten-as imesmaren, yenneɛtab aṭas, wten-t s ccelṭa, wten-t s ukrabac, yeɛni gezmen lǧeǧǧa-ines, ffɣen-d idammen. S idammen-nni deg-s i tella tudert. Ɣef wayagini i d aɣ-d-ifka nekni tudert. Tudert n Sidna Ɛisa yefka-tt-id d asfel fell-aneɣ. Ɣef wayagini mi ara nṭil, lemɛahda tamezwarut i d-issuter Sidi Ṛebbi, d-yenna Sidi Ṛebbi, d Nuḥ, lemɛahda taneggarut yesɛan tazmert tameqqrant deg isem ugellid Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef wayagini, aytmaten, aytmatin, ḍefret agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, netta ara ɣ-d-ifken tudert. Ǧǧiɣ-ken s imeslayen-agini, u ssarameɣ belli Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, u ad aɣ-ibarek i merra, ar tikkelt nniḍen, ǧǧiɣ-ken di lehna. Amin.